Chiarato mi sento aici, a primato, se l'evi già svolta, voglio grazie a tutti, già a distanza, a scoprire, se stessimo, ora ne voglio tutta la piazza, vorrei sapere. Voi grazie a scopriției plasele Auta, un succes la examenul de evaluare națională, care va începe lui și pe care am convincerea, cum se prece scoprile.